Tout le train avant, il n'y aura pas de soucis parce qu'on les a chargés il n'y a pas longtemps. Ouais. Un petit, c'est pas longtemps. Putain, elle est puissante. On a le capteur, mais on n'a pas le système ABS.
Il n'y a pas le choix. Un peu partout, hein.
il paraît changer là. Oh, merci Damien. Moi j'ai fait un trajet. Oui, oui. Mon côté c'est rentré. Parfait.
Je les enlève, je les casse en fait. On a des on va aider à trouver le traitement. Il n'y a pas de pare-stable? Non. Ah oui, déjà, elle est en place. Pas mis là. Non.
Voilà, regarde. Faut qu'ils soient un peu plus haut. Ah, un peu Il y a les vis de l'autre côté.